Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame IFC formaadi kirjeldamist, redigeerimist, aga nüüd siis juba märksa keerukama ja realistlikuma näitebaasil. Tegemist on üsna sellise klassikalise näitega, kus üks osapool on võibolla loonud siis planeeringu, maapinna mudeli. See mudel on loodud AutoCAD tarkvaras või ütleme siis lihtsalt CAD tarkvaras. Selles planeeringus on kindlasti kasutusel reaalkoordinaadid ja nii nagu iga projekti juures on ka kokku lepitud siis mingisugune ühine nullpunkt, kus on need reaalkoordinaadid märgitud. Selles projektis me näeme kolme hoone alust. Ma korraga vilgutan neid siin punase joonega. Need kolm hoone alust või põhja kaasavad endas siis kolme kortermaja ja ühe hoone nurga punkti järgi on ära näidatud ka tegelikud koordinaadid x, y, LS-is siis ning kõrgusmärk 30.5 meetrit. Selle on siis ette valmistanud üks osapool partner. Nüüd teiselt poolt hoonetega võib tegeleda hoopis teine partner firma ettevõte. Mul on siin hetkel ka see projekt lahti. Tegemist on lihtsalt 3D hoone mudelitega, mis antud juhul on tehtud AutoCAD ja AutoCAD Architecture töövahendid kaasates. Lisaks sellele võivad meil olla ja eksisteerida ka konstruktsioonimudelid ja ka eriosade mudelid. Meie hetkel siin lähtume ühest terviklikust hoone mudelist. Ja selle hoone mudeli juures, kui ma vaatan seda pealt vaates, me räägime sellest samast punktist, mis ka planeeringus, mille järgi me püüame neid kahte projekti omavahel siis kokku sobitada, aga see punkt hoone projektis üldjuhul kannab endas koordinaate 0,0, ehk siis x ja y on nullid, hoone 0 koordinaadid. Kuna tegemist võib olla erinevate osapooltega ja üldjuhul ka on, siis iga osapool on ette valmistanud nüüd enda projektist IFC faili. Ja mõistagi ta on selle IFC faili loonud sellest, mida ta parasjagu on loonud. Ta ei ole hakanud neid redigeerima ega ümber tõstma enda projektis. Seega näiteks tellijal või siis peatöövõtjal, kes kogub kokku nüüd need kaks, antud juhul siis kaks IFC faili, tema ülesanne on need omavahel sobituma panna. Ühelt poolt eksisteerib seega maapinna IFC mudel ja teiselt poolt eksisteerib hooned IFC mudel. Kui ma antud juhul kasutan taas Autodeski enda tarkvara selleks, et neid IFC faile korra vaadata Autodesk Navis Worksis, aga võiksin kasutada ka mõnda vabavaralist tarkvara. Ja kui ma avaksin nüüd need IFC failid siin ühe kaupa, koostaksin nii öelda koondprojekti, võtan 01 maapind, open. Tegemist on AutoCAD tarkvarast välja saadetud IFC failiga ja erinevad pinnaelemendid on lisatud lihtsalt erinevatele kihtidele. Kihil on antud värvitoon ja see läbi tuleb ka kihi värvitoon siis IFC faili. IFC formaat, praegune formaat, kehtiv formaat ei võimalda endas kaasata materjale, nii-öelda renderdusmaterjale. Kui ma püüan nüüd seda planeeringut pöörata nii, et saaksin valida selle sama nurgapunkti, mida ma ka CAD tarkvaras näitasin ja kasutan siit lihtsalt Measure Tools töövahendid selleks, et kontrollida, mis siis selle hetke koordinaat on, siis ma tõepoolest näen, et need kattuvad sellega, mida ma visuaalselt näitasin ka CAD tarkvaras X ja Y ja Z. X ja Y on siis teatavasti pööratud. Kui ma lisan siia aga ka hoonete IFC faili, ta on jälle append ja hooned, open, siis ühelt poolt ma näen, et need hooned mul ei kuku siia planeeringu peale ja nad ei saagi kukkuda sellepärast, et koordinaadid on ju erinevad. Ma võtan siit selection tree ja valin siit hooned, seejärel pealt vaate, siis tõepoolest need hooned või hoonete IFC fail täpsemalt öeldes on selles projektis ka olemas. Ja kui ma ligi kaudu valin nüüd ka siin selle nurgapunkti, siis ma näen, et need on need samad 0,0,0. No tegelikult Z-koordinaat on mul märgitud projektis veidi kõrgemal, maapinna tasapinnas. Aga nad on 0,0,0. Seega meie ülesanne oleks need mudelid omavahel ühildada, niivisi, et need hooned oleksid ka reaalkoordinaadis. Me lähtume jällegi sellest vaatepunktist, et meie käes on ainult IFC failid. Meie käes ei ole originaalprojekti. Sest kui meie käes oleks originaalprojekt, siis põhimõtteliselt me võiksime selles originaalprojektis ju teha sellest projektist nii-öelda koopia ja tõsta see hoonete kompleks õigesse koordinaati. Ja sealt lähtuvalt siis luua uus IFC fail. Samas me peame arvestama ka sellega, et selles projektis, kus meil on määratud see hoone
0,0 koordinaat. Ka meie teised partnerid ju lähtuvad sellest mudelist, näiteks eriosade projekt või konstruktsiooni projekt. Ja kui me hakkame siin nüüd ainult selle IFC jaoks seda redigeerima, siis võib juhtuda, et meie teised alamprojektid, eriosad näiteks, ei kattu jällegi selle nihutatud projektiga. Mistõttu ongi lihtsam seda teostada IFC failis lihtsa teksti redaktoriga. Me lähtume sellest, et planeeringu IFC fail jääb paika. Teisisõnu, kui ma uuesti lähen Navisworks tarkvarasse ja mul on siin see 0,1 maapind IFC, siis seda faili ma IFC-na ei muuda, ei redigeeri. Siin on kõik korrektne. See vastu selle hooned IFC ma eemaldan siit, nii et jääb ainult maapind. Teen Navisworks tarkvara akna väikeseks, ka CAD-i tarkvara. Seerel otsin üles selle originaal hooned IFC fail. Teen selle lahti Notepad, ehk siis teksti redigeerimise tarkvaras. Ja jällegi on minu ülesandeks leida see globaalne koordinaadistik parameetri kujul, mida ma peaksin siis redigeerima. Teen kohe sellest ümber salvestuse, fail saves ja panen võibolla siia lõppu koordinaatides ja klikin save. Seejärel nagu ka varasemates videotes me oleme rääkinud erinevate näidete varal, me peaksime otsima IFC Axis 2 Placement 3D ja IFC Local Placement. Need on need viited, mille kaudu me saame ümber defineerida globaalsel tasandil koordinaadistiku ja mõistagi lisada ka pöördenurga. Aga üks on korraga, kõigepealt siis koordinaadistik. Ma näen, et siin viidatakse reale 80, seega minu ülesanne on, et ma redigeerin seda rida 80. Et paremini asi esitud tuleks, ma panen siia korraks kaks tühja rida. Ja siia pean nüüd nende nulli tasemel mõistagi kirjutama need samad väärtused, mis on toodud mul käed tarkvaras. Oluline on rõhutada seda, et nad on siis pööratud kujul, nii et x-i asemele kirjutan sinna 524,170 ja y asemel siis siin oleva x-i väärtuse. Kindlasti pean ma jälgima ka ühikuid, sest kui ma vaatan IFC faili ja antud juhul me räägime hoone mudelist, siis väga tihti tehakse need millimeetrites. Siin me näeme, et tegemist on ühikusüsteemiga meeter. Seega me võiksime need numbrid üks ühele üle kopeerida. Ja et seda veel kord ka näidata, võtan korra lahti ka uuesti hooned, projekti units, käsk, käsureale ja tõepoolest ühikusüsteem on siin meetri. Lihtsalt üle kontrollitud. Uuesti IFC fail, seejärel mul on need väärtused ka kirjutatud välja, eraldi teksti failis juba, et oleks lihtsam kopeerida. X-i asemele kirjutan selle väärtuse, siin seejärel Y-väärtus ja ka Z-väärtus, see on siis 30.5 meetrites 30.5. Seejärel salvestan selle, save. Ja ma võin ka vahepeal vaadata, et mis on muutunud, kui ma nüüd selle faili avaksin selle maapinna IFC failile. Sulgen selle korra, save. Seejärel uuesti Navisworks, võtan append ja hooned koordinaatides, klikin open. Sõltuvalt jällegi mahukusest, võib see võtta veidi aega. Ja tõepoolest ma näen, et minu hooned on nüüd õiges koordinaadis. Ainsaks puuduseks on see, et need hooned on vale nurga all. Ehk siis neid peab pöörama selleks, et ka need esitaksid õiget põhjasuunda. Seega ma eemaldan selle IFC faili siit veel kord, parem klõps ja delete, teen Navisworks akna väikeseks, avan nüüd korraks uuesti AutoCAD-i faili, kus on mul maapinna mudel, seejärel kuvan siin jälle eelnevalt tehtud nurga mõõtmise lisagraafika ja ma panen tähele seda, et see ülemine vertikaalne punane joon esitab mul sisuliselt hoone Y-telge, ehk siis selles hoonete failis nii-öelda Y-telge, mis on otse ülesse. Seega see telg tuleb antud juhul maha pöörata nüüd sellele maapinna mudelile. Jällegi ma olen lihtsalt terinud siia suvalise pikkusega vertikaalse joone ja seejärel selle joone otsast tekitanud omakorda lisa abijoone, nii et moodustuks täis nurk uue hoone teljestikuga ja mõõdan ära jällegi, mis on need suhtarvud. Ma näen, et selleks on siis meetrites Y-teljest 9,2036 ja X-teljest 5,965. Seega ma võtan uuesti enda IFC faili, hooned koordinaatides ja jätkan nüüd sealt, kus enne pooleli jäi. Nimelt rida 84, mis viitab ühelt poolt meil XYZ koordinaatidele, ta kannab endas ka kohahoidjaid ja viimane nendest on mõeldud nurga muutmiseks. Panen seega siia jällegi trellid ja näiteks 79, seda numbrit ennem ei ole kasutatud, seega võin selle vabalt valida. Teen nüüd ühe tühja rea siia ja kasutan taas formaadi näidisena ülevalt IFC Direction ja lisan siia uue rea 79 võrdub IFC Direction. Ja nüüd kopeerin siia uued väärtused. Nendeks on siis mul veel kord 9,2036 ja X-i osas
5, 9, 6, 5, 0. Ja Z-osas on see 0. Seejärel salvestan, file save, sulgen, notepadi ja lähen tagasi Navisworks tarkvarasse. Mul on siin maapinna mudel, võtan append, append ja laen siia jällegi redigeeritud koordinaatides hooned IFC faili. Ja nagu ma näen, minu kaks IFC faili nüüd kattuvad ideaalselt. Nad on koordineeritud omavahel. Ja koordineerimine on teostatud puhtalt IFC failide redigeerimise läbi tavalise tekstiredaktoriga. Kui me nüüd räägime nendest IFC vaatura tarkvaradest, siis mõistagi ka nendes on sisse ehitatud erinevad töövahendid selleks, et neid koordinaate muuta, redigeerida. No näiteks, kui ma võtan siit selle hooned koordinaatides, teen parema klõpsu ja võtan units and transform, siis on mul võimalik ka siin redigeerida ja ümber tõsta, nihutada terve see IFC fail või siis see globaalne koordinaadisti. Samas tuleb rõhutada seda, et see muudatus alati ei talletu sellesse IFC faili, mis Autodesk Navisworks teeb, ta loob lihtsalt nii-öelda Navisworks projekti, kuhu kogutakse kokku need erinevad lingid ja omakorda seosed või redigeerimised. Seega eelnevalt näidatud IFC faili redigeerimine on selles mõttes lollikindlam. Me teeme muudatuse, salvestame selle teise failina, nii et igaks juhuks jääb ka algne alles ja need muudatused tulevad alati kaasa või rakendatakse, kui ma selle avan mõne vaatur tarkvaraga. Ma ei pea teisena enam vaatur tarkvaras, mitte midagi redigeerima. Edasistes videotes me vaatame veel ka teisi tarkvarasid, kuidas mudelid oma vahel koordineerida.